Bakunzi b'imico n'akaranga by'Uburundi, izina yanje ni Feliciano Bankunguka, mumenyere mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muhora YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Uyu munsi rero turi kumwe n'umusore akiri muto, mbega none mu mico n'akaranga by'Uburundi akora iki? Yitwa nde? Ivyo bibazo byose ko tugira Imana tukaba turi kumwe nawe araza kuvyishura. Reka dutangure tumuramutse. Amahoro cane musore. Amahoro cyane. Egome, wewe izina ryawe ninde? Ni Bikorimana Fiacre. Bikorimana Fiacre. Yego, urakoze cane kuba wabaye umutumire muri Nyibutsa Akaranga TV. Me none mu bijanye n'akaranga k'u Burundi, wewe uno munsi utuganira ku bijanye n'iki? Uyu munsi ndaza kubaganirira ku bijanye n'udukino canke amareresi bivanye n'uko umwe umwe wese aho aherereye muvyita. Yego. Bijanye no gukina vyerekeranye nyene n'imico n'akaranga vy'Uburundi. Yego, mu mico n'akaranga by'Uburundi rero wewe uri umuhinga mu gukina ibikino byo mu Kirundi. Uti rero hariho abavyita amareresi bivanye n'aho baherereye. Ayo mareresi rero hariho n'abo twumva bavuga ngo ni amafilme, amajambo aba avuye mu ndimi z'igifaransa filme. Yego, none wewe ubwo buhinga wabutanguye ryari? Ndabimaranye igihe c'amezi 6. Yego. Nabitanguye nkiri muto deja bindimwo numva Yego. ndabikunda, ariko kuva nshitse muri Nyibutsa Akaranga TV ndahamaze amezi 6, ariho ndi, ariho ndabirangurira. Nukuri numva meze neza kandi mfise n'ishaka ryinshi ryo kubikora neza. Yego, urakoze cane. Hantu muhora muja kuvyerekanira bagashima hoba ari hehe, turetse mu bikino muba mwerekana ku buhinga ngurukana bumenyi ku mafilme, ni hehe mwoba bamaze kubatumako? Ni henshi tubikora. Yego. Dufatiye mu minsi mikuru iba hagati mu gihugu, haba mu makomine, mu maprovince, baradutumako tukaza gukina mu masitade. Yego. Twihojeje gukinira ku ma réseaux sociaux. Yego. Turakinira ku masitade, public iriko iraturaba. Yego. Biramaze kuba kenshi. Biramaze kuba kenshi. Yego. Mwotubwira ni nka hehe? Mu Rutana. Yego. Yego, mu Rutana turamaze kuhakorera. Kandi bazaturindirije no kuja gukinira n'i Gitega. Ni amakomine 3 tumaze kubikoreramo. Yego, murakoze cyane. Rero ndumva yuko umaze kubimenyera ukaba uri umuhinga, murumva yuko n'igihugu gihora kibikorako mukagenda ku bibuga by'inkino stade habereye iminsi mikuru, nk'umunsi mukuru wo kwikukira, umunsi mukuru w'abakozi, turumva yuko muba mwahaserutse kandi abantu bakaryoherwa cyane. None rero ubu ikindi gikorwa mwimirije ni ikihe? Ubu igikorwa twimirije ni igikorwa twakoze filme twise Ukubaho n'Ukubana. Ukubaho n'Ukubana. Ego. Nico gikorwa canyu kigiye kuja ahabona. Wewe rero woba uzobonekana muri ico gikorwa? Muri ico gikorwa nzoba ndimwo kandi henshi gose. Yego. Abazokirorera bitege iki? Abazokirorera bitege kwiga ukuntu umuntu ukubaho kwiwe bisaba ko yiga kubana n'abandi. Ni ukubana n'abandi. Yego. Aho rero bazoje kukiraba ku muhora uyuhe? Ndabatumirira kuza kukiraba ku muhora wa Nyibutsa Akaranga TV kuri YouTube. Niho kizoshika. Yego. Ni ku munsi w'itariki 27. Ni munsi itariki 27. Hageze ni kuri uyu wa gatatu. Yego. Yego, me isaha? Isaha 12 z'umugoroba. Ndizera neza ko kizoba cashitseko. Yego, me urakoze cyane. Mumva yuko igihe cy'isaha 12, hahongeyeko n'iminota mikeyi 40. Yego, ariho rero kizoba kimaze gushika kuri Nyibutsa Karanga TV. Nyibutsa Karanga TV rero, nuko rero tubwira abanywanyi ba Nyibutsa Karanga TV yuko baba bamaze gushika. ku muhora kugira ngo barabe ico gikorwa gihambaye. Ukubaho ni ukubana, twiteze yuko abantu bazoryoherwa. None rero nk'urundi rwaruka urutumiriye iki? Ego, urundi rwaruka numva norutumirira kutarira amaboko, bakure amaboko mu mpuzu bakore. Umuntu wese arafise ingabire, tala yiwe. Ni byiza ko uyishira ahabona. Uwo ari we wese arafise icyo Imana yamuremanye. Umuntu wese uko avuka arafise ingabirano Imana yamuhaye. Rero je nohamagarira urwaruka, umwumva avyiyumvamwo afise ikintu mu mutima Imana yawe yamugabiye yokora, akagikora akaja ahabona. Bo ndazi ko bigoye, biragoye, hari igihe uba uvyumva mugabo ukabona umenga abandi ntibogutahura canke ntiwobishobora nk'uko bikwiye. Mugabo ndizera yuko igihe cose wokwegera abagukurira urashobora gushika kure. Urakoze cyane. Mu gusozera, none nka wewe nk'ugwaruka umaze gutangura ivyo bikorwa byo gukina ivyo bikino, wipfuza gushika hehe? Bo, murakoze cyane. Jewe ico nipfuza ni ugushika kure. Ni ugushika kure. Bo twese nk'Abarundi hariho igicapo turiko turabona imbere yacu c'imbona kazoza twipfuza gushikako. Je nanje ndipfuza kuzoshika ku mbona kazoza, basi ngeze ku rundi rwego rwo gukina ibintu vyigisha abantu cane, vyigisha abantu. Hariho abatwitangiye imbere, bakoze ibintu bikomeye gose, iyo turiko turabiraba tukavuga ati: "Aba natwe turakeneye gushika aha hantu." Bo ndipfuza rero kuzoshika kure aho uzosanga ndiko ndakora ibintu abantu bakunda kandi biza kwigisha abantu cane. Yego me. Yego. Turagushimiye. Rero ndumva yuko ibikorwa byawe bishigikira cyane ururimi rw'Ikirundi, kurumva yuko mubikora mu rurimi rw'Ikirundi, ni ugutsimbataza imico n'akaranga vy'Uburundi kugira ngo ururimi rw'Ikirundi ruhabwe iteka. Aha rero mu gihugu cacu turafise ubushikiranganji mu byo bujejwe harimo gutsimbataza imico n'akaranga vy'Uburundi. None nka mwebwe mu mugwi wanyu muriko murategura ivyo bikino, wewe wavuze yuko ugomba gushika kure ku mbona kazoza. None nka wewe wumva uriko urafasha nawe mu gutsimbataza imico n'akaranga vy'Uburundi, mu Burundi dufise ubushikiranganji mu vyo bujejwe harimo imico n'akaranga vy'Uburundi, nk'ubu nawe ivyo bikorwa vyawe birabashikira, kuko urumva yuko no gutumwako mu gihugu uhora utumwako, wosaba iki muri ubwo bushikiranganji? Murakoze cyane. Jewe ico nosaba ubushikiranganji nuko bodufata mu mugongo. Mu bisanzwe turacari bato, ntaho turashika hanini. Ndipfuza ko bodufata mu mugongo bakadufasha kugira ngo dushobore gushika kure. Ni byinshi tuba twiyumvira ariko tukabura ukuntu tubishikako kubera ko tubuze uburyo. Nk'ubu tuba dufise ibintu byinshi twateguye kuzokinira abantu, ibintu byinshi twateguye kuzoshira ahabona kugira ngo vyigishe abantu, mugabo tugasanga turabuze uburyo bwo kubikora, ugasanga turabuze uburyo bwo kuronka abantu badufasha mu kubikora. Badufasha mvuze kudufasha, ni mu buryo bw'amafaranga, mu ma dépenses dutanga kugira ngo turonke kano n'ibindi byinshi biba bikenewe, turonke umuntu abidukorera neza, adukosorera neza, bigafatana neza ivyo twagomba kwereka igihugu ndetse n'ayandi mahanga aba adukurikirana yipfuza kumenya umuco n'akaranga vy'Uburundi. Yego. None nk'ubu bahora bategura amahiganwa n'ibindi, hamwe bo batuma ko mwobanguka? Yego, nukuri twobanguka cyane gose. Yego, baravyumva. Anga TV rero turagushimiye kuri aka kanya uduhaye. None rero abakunzi ba Nyibutsa Akaranga nabo ubasezere, mu kubasezera ubasavye iki? Murakoze cyane. Ico savye abakunzi ba Nyibutsa Akaranga TV si ikindi, nukuri mu cubahiro cabo ndabubashe cane, nibo bazotuma dushika kure. Ndabinginze mudufashe, mudusapotinge. Novuga mu Kirundi mudushigikire mu kuraba ama. Amavideo yacu dushirako. Ivyo bikorwa byanyu babirabe, babishigikire. Ego. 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 Nizera yuko aribo babosi bacu dufise bashobora kudushikana kure. Badukurikirane bivuye inyuma. Ushoboye kugira partage ayikore. Ego. Kugira ngo dushike kure, badufashe vraiment. Turagushimiye rero. Jewe Feliciano Bankunguka twari kumwe. Ndagushimiye. None hamwe twogutuma ko uyundi munsi kuri Nyibutsa Karanga TV uzotwitaba? Ego cane. Ego. Urakoze, twizeye kandi yuko n'ico gikorwa cawe kimaze gusohoka uzoshika ngaha nyene, hari n'abaza bakeneye kukubaza ibibazo, baguhe n'intererano kubwo bazoba babonye, mushobore no kuganira. Nkaba ndagushimiye rero, ugira amahoro.